ungivulele inhliziyo thana ngena Nkosi yami Inkosi yobukhosi sesulaleli zwi lakhe umvulele inhliziyo thana ngena Nkosi yami Inkosi
wasihawukela sesulaleli zwi lakhe umvulele inhliziyo thanangena ankosi iya. Hallelujah, hallelujah, thank you Jesus. Huya hoya inkosi hoya yamakhosi oya unimando sale awusesulaleli izwi lakhe umvulele inhliziyo kuloya msindo naloya nathulisa kuloya naloya. Hallelujah, ukhaposha adele ezilia anekoshata diba unimando kapaiya ulakatapasu ikashotopo bayete uikosi namosha ayahato ila apasu inakosha elasule wasihlenga size kuwe wasihlenga wasihawukela hey wasala yesa abeza kuwa ubalahleli ngaphandle unakhosha esingakhonza abazalwane owukhadoshane